Oke, halo guys. Oke, jom. Oke, ulang kaji Maths PSPST bersama Sechin. Oke, bagi soalan 9. Oke, jangan lupa subscribe and like. Oke, jom kita pergi soalan 9. Guys, oke, seterusnya kita pergi soalan 9. Oke, soalan 9 ini adalah persamaan garis lurus. Oke, saya rasa kamu dah belajar di tingkatan 3 lah. Oke, tingkatan 3, saya dah pasti berapa bab. Tapi seperti yang anda tahu lah, oke, persamaan garis lurus. Oke, saya rasa kita sudah belajar nih. So kita lihat, oke, ini adalah contoh soalan lah persamaan garis lurus macam kita nak buat. Yang penting persamaan garis lurus mesti ingat, oke, persamaan garis lurus dia formula adalah ataupun rumusnya kita tulis bentuk y sama dengan mx tambah c. Itu dia ya. Oke, so ini perlu tahu, ini basic. Y itu biarkan, x pun biarkan, yang penting kita mesti dapat nilai m. M itu paling penting, dan c. Ini adalah kecerunan. Oke, lepas itu c ini adalah pintasan y. Oke, pintasan y. So kita tengok dulu soalan ini. So rajam 1 EF. Oke, EF adalah selari dengan MN. Jadi dua ni garis adalah selari. Oke, dengan paksi X diberi bahwa persamaan garis lurus MN. So ini ada persamaannya, yaitu 3X tolak 2Y sama dengan 12. Dan kita boleh tukarkan dalam bentuk ni, Y sama MX tambah C, dimanakan Y itu di sebelah kiri, so main pindah lah. Oke, kita pindahkan, ini boleh ni. Oke, kita pindahkan ini ke sebelah kiri kanan, so negatif 2Y sama dengan negatif 3X tambah 12. Dimana 3X ni saya pindahkan sini, tapi saya letak di depan positif 12 sebab ini adalah sebenarnya MX. Kalau bandingkan kan, kalau C itu biasanya nombor. Oke, lepas tu saya pindahkan negatif 2, so negatif 2y maksudnya darab, saya pindahkan jadi bahagi, so y sama dengan negatif 3x bagi dengan negatif 2 tambah 12 bagi dengan negatif 2. So saya akan dapat y sama dengan 3/2 x dan tolak 6. So maksudnya saya punya m ataupun kecerunan saya adalah 3/2. Oke, ini paling penting lah. Oke, sebab m kalau sini 3/2, sini m saya pun 3/2. Sebagai kecerunan. So kita cari dulu, jawapan untuk A, persamaan garis lurus EM. Mau cari ini, persamaan ni. Oke, so kita mau cari ini, paling penting mesti tahu salah satu koordinat lah. Bagi saya paling susah, ini susah nak cari. Oke, m senang sikit cari. Kenapa? Oke, sebab m ni ada sudah persamaan, so saya boleh cari A lah. A kan persamaannya adalah 3x tolak 2y sama dengan 12 kan. Kan ini ada persamaan mn kan. Oke, m ni kalau kita lihat di sini, so koordinatnya adalah so dia berada di kosong kan, x yang berada di kosong kan, so koordinatnya xy kan. So kalau x ni, sebab kalau kita tengok m ni berada di paksi x berada di x sama dengan kosong. So kosong, kita gantilah x itu kosong, y yang kita nak cari. So kita ganti ke di sinilah. Gantikan x sama dengan kosong untuk cari y. Untuk cari y, nilai y lah. So saya gantilah. So 3, x itu kosong tolak 2y sama dengan 12. So negatif 12 sama dengan 12, so y sama dengan 12 bagi dengan negatif 2, so y dapat negatif 6. So koordinat m adalah negatif 6. Logik lah, betul, sebab kan paksi y sini atas ni positif, so kalau turun bawah dia negatif. Betul lah yang saya dapat ni, kebetulan negatif 6. So koordinat m adalah 6. So maka kita boleh cari persamaan garis lurus EM. So M, sebab ini garis lurus, sebab dia berada di Y kan. So kalau kita nak buat persamaan garis lurus, so Y sama dengan MX tambah C. Ini guna formula inilah. So M, kecerunannya tiada, sebab dia garis lurus. Sebab ingat,
Kalau ingat dah, ni perlu tahu, kalaulah kamu punya apa ni persamaan garis lurus, okey, kalau ini x ini y, ingat kalau kau mendatar kah, m-nya tetap kosong. Okey, kalau mendatar garis melintang, kalau garis mencangcang, m-nya pun tetap kosong. M hanya ada apabila dia terdapat sedikit sengit, condong. So ni M ni biasanya ada nilai lah, ada nilai sama ada negatif ataupun positif. Tapi kalau melintang ataupun menegak, dia punya kecenderungan memang kosong. So tak cerun kan mesti ada condong sikit. So that's why untuk di case ni EM, so M nya sama dengan kosong. Okay, so Y sama dengan kosong darab X, and then tambah C. C itu pintasan Y kan. Jadi kita sekarang tahu sudah M, kita punya koordinat adalah 0, negatif 6. So dan negatif 6 ni terletak di paksi Y kan. So itulah pintasan Y kita. So tolak 6. So otomatis kita dapat Y sama dengan negatif 6. Inilah dia punya persamaan garis lurus EM. Ini jawapannya ya. Okay. Jadi persamaan garis lurus EM, Y sama dengan negatif 6. Itu dia. Okey, seterusnya kita pergi kepada B. Okey, B pula cari koordinat E ya. Saya buat di sinilah supaya kita senang nampak kan. Saya buat di tepi sini ya. Okey, B cari koordinat E. So mau cari koordinat E, so kita perlukan ini data dengan ini data kan. So sekarang kita tahu sudah, okey, apa ni keturunan MN sama dengan keturunan EF. So maksudnya M kita sama. So keturunan tu M sama dengan 3/2 dan adalah sama. Ingat keturunan kan ada formula tu, Y2 tolak Y1 over X2 tolak X1. Dan kita sebenarnya E ni kita boleh tahu dengan koordinat. Okey, E. Untuk X kita tak tahu sebab dia di sebelah kiri kan. Tapi kita tahu kita boleh agak dia itu negatif. Tetapi Y-nya adalah negatif 6. Kenapa? Sebabkan dia sama tinggi E dengan M. So kalau M di sini negatif 6, so dia punya paksi Y pun negatif 6. So maka kita pun dah ada koordinat sudahlah. So maka kita boleh ganti. So kita anggaplah okey, ini X2 Y2. Ni X1 Y1. So gantilah Y2 siapa? 10. Gantilah 10. Tolak Y1 negatif 6. Lepas tu per X2 6. Tolak jadi X1 X lah. Kita nak cari nanti. So kita boleh buat. Seterusnya kita teruskan. So 3/2 keturunan sama dengan 10 tolak negatif 6 per 6 tolak X. So 3/2 sama dengan 10 tolak 6 jadi dapat 16 per 6 tolak X. So darab silang. Okey, darab silang sebab nak pindahkan kan. Ini pindah ke sana jadi darab. So 3 darab 6 tolak X. Lepas satu lagi 16 darab dengan 2. So ini dapat 32. So ni 3 6 tolak X. So darab masuklah. Okey. So 18 tolak 3 sama dengan 32. So pindahkan ni ke sebelah. So negatif 3X sama dengan 32. Okey. 18 pindah ke sana jadi negatif 18 ya. So 32 tolak 18, so 14. Okey. So kita dapat 14. Okey. Sekejap. Ada technical sikit. Okey, so seterusnya, okey, kita boleh dapatlah. Okey, so next. Jadi 32 tolak 18, 14. So negatif 3X. So pindahkan negatif 3 jadi X dengan negatif 14 per 3. Jadi kita dapat lebih jawapan. Jadi koordinat E adalah sama dengan negatif 14 per 3 dan negatif 6. Ini koordinatnya. Mesti ada X dan Y. Itu sahaja dari saya.